Il fumo bianco che esce è normale, è normale, è normale, sì, sì. Ah, sì, l'ho visto pure io, sì, sì, è vero. Vabbè, sarà quello... è rotaggio, è rotaggio. Pezzente. Daniele, Daniele, ti ricordi quando... ...si sali a bottiglio? ...si sali a bottiglio? ...si sali a bottiglio? ...si sali a bottiglio. Barbarlo, di balbarlo... As you fade away Yeah, I'm about to fade away Cause every time I wake up I feel like it's Monday Something's going wrong with all the chemicals up in my brain All of a sudden I don't look at anything the same way Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray I'm sorry that I'm so inconvenient, okay Just let me be me and I'll stay out of your way I can see the way you look at me Maurizio si è comprato il motorino nuovo Il motorino nuovo, vedi? Nuovo! Ma questa te l'ha notata senza rotelle? Allora, com'è andata questa motociclettata in autostrada? No, ogni tanto quel fumo bianco di Ace è normale È normale, è normale, sì, sì Ah, sì, l'ho visto pure io, sì, sì, è vero Vabbè, sarà bello sempre È rotaggio, è rotaggio No, no, lo fa, lo fa È rotaggio, sì, l'ho visto pure io Signore, tutto bene? No, è la turbina Cosa? Abbiamo s'ha sciata una scarpa a troppa velocità, ora me la devo legare Con le coste Vedi? Fabbro, quello bia? Fabbro Tu l'hai trovato? Fabbro A presto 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 Grazie a tutti.